huria nahi naholongan ni Kristus Yesus pukau tama parsobauta tu Yesus Raja ni huriai tapahibul marohata martangiang nahoho mahita. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sian bukwede nomor 4 ayat sada sahatu ayat tulu. Tangihon hamu ma patik ni debata ima patik na palimahon sahat tu 10 patik palimahon ikot pasangapommu donatorasmu asa mertua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho patik ponopon unang ho mamunu patik papituhon unang ho mangalakup patik pawaluhon unang ho manako patik pasiahon unang ho olo makatidakon hata na sututu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang na posom bawa, manang na posom buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong ra mangidugugu mahita tu dibata laho mangulaw na bartu patik nai. Ale Tuhan dibata mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Tapuji matuhata marhite bukwende onom ratus 23 ayat sada 22.
tato poti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, parasi roha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon, rotu jolo ni habangsa habadiami, manopoti jala menganggukon dosa nami. Masa jojot huarsai hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambayanan nami naroai, dang huhaholongi hami ho, sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang dosun diri nami hubain hami, dibaheni, tamado rimasommu jala uhumommu hami, tuhamatean saleling nideling nai. Alai, nama porus mahami nuaing tu asini roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna, say urupi mahami, baubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangolu hami, dohot ala ni goar nabadiai, ale Tuhan, say asima roham, di kami halak nadangolon. Amin. Laos tabege mahata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Satoki do hutadikon ho, alai papungu-pungoku maho muse, marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na, asiaku ho, ninna Jahoba si palua ho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji matuhata marhite bukuende 452 ayat sada.
turpuk epistel di parmingguata di bagasan sadarion, ima natar surat di buku Matius, bid 24, mamuka asian ayat 23, sahak ro di ayat 25, tajahama marsikat soring. Dungi didalani ibana masandok luat Galilea, laho mangajari di akka parguruan, mamaritahon harajaoni, huhut pamalum nasa sahid dohot naniae ni halak nadisi. Jadi masetro mahalak mangihuton ibana akan asian luat Galilea, sian Dekapolis 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea, dohot sian luat nadibariba niaik Jordan, ido sahatna. Martua doakan atau mangihon hatani debata, jalan na upiotsa. Amin. Tapi kima kor virtual Deborah.
Tapuji matu hatta marhite buku ede 127 ayat 2 dohot ayat 3. Tahati maha porsiao tai songon nahi nati dako ni dongata saha porsiao ni sandok portibion rab mahita madok au porsea di bata jauh ido ama pargugo na suatu dosan natu mo palang rotan au porsea anak di bata jauh bana sasadai imana di tubuhon ni si Maria nagabe-gabean santon di porbadia ando orang swabua ido tu hatta na tu maun na bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpajal doi bana di hau pinasilang na tua tu banua toru dung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu samun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pe mamlak sugu tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi porbadia jaladong sada huria na badia huria hato penyala Kristen akka na badia do dia sesani dosa do dia tai namado mula mangulu sugu daging nyalak naung mate do dia nguluan nasora sudah amin. Tatangihon matik ting ni huriata di bagasan mingguon. Shalom. Huria nahina holongan di bagasan guarnitu hatta Yesus Kristus. Saunari tatangihon matiting ni huriata di bagasan mingguon. 5 minggu 10 Februari 2022. Naparjolo guarni minggu. Guarni mingguta sadarion ima di guari minggu Septuagesima dohot topik tarpasu-pasu do akan namarhaposan tu debata. Napaduahon jadwal parhobas. Namarhobas di parminggon arian ima pendeta Amir H. Silitonga, pendita pensiun HKBP. Namarhobas di parminggon Botari ima pendeta Erwin Marpaung STH, pendita HKBP Binong Permai. Pendeta Haris Tandahuria Sitorus STH MM, marhobas di parminggon arian pukul 10 di HKBP Pospel Cirarap, dohot manguluhon rapot huria Pospel Cirarap. Napatuluhon, barita habot niroha. Di hari Rabu tanggal sia Februari 2022 naung salpu, nunga marujung ngolu sahalak ruas ni huriata ima amang olopan silain umur 74 tahun masuk wi 5
Anggini amang panggabalan silain boru situmorang nahinan manang opu Laura Doli. Jala diboan tu udean di hari Rabu tanggal sia Februari 2022 di TPU Binong. Tatang yakon ma asa sude keluarga na tininggal honni naung jumoloi di lehon hagogoon dohot pangapulion sian Tuhan debata. Napau paton Pakobasion permingguan tanggal 20 Februari 2022. A. Permingguan sekolah minggu tetap dope di Patupa marhite jum. Lingjum di pasahat hobar tu uea grup horong ni sekolah minggu. B. Permingguan praremaja di gereja masuk pukul 8 WIB. C. Jadwal permingguan ima permingguan perjolo pukul 6 wiksada dohot UI2 marbahasa Indonesia. Perminggu paduahon pukul 10 wiktolu doho UI4 marbahasa Batak. Perminggu patuluhon pukul 10 pitu wik 5 marbahasa Indonesia. Sinosohon tu sude remaja dohot napo sebulung asa marminggu ma di permingguan manogot manang botari. Turuas ni huriata nasuboi mat dohoti permingguan di gereja asa marminggu ma secara live streaming napi natupa ni permingguan pukul 10 wib di channel YouTube HKBP Bonang Indah. Napalimahon, rapot parhalado partohonan. Di hari Selasa tanggal 15 Februari 2022 nanaingro masuk pukul 20 WIB maringanan di gereja di Patupa Huriatado rapot parhalado partohonan HKBP Bonang Indah naing membahas rencana program dohot anggaran huria tahun 2022. Laos titingoma nagabe undangan resmi tu sude parhalado partohonan asaro maddohoti parrapotone. Napaonopon rapot huria. Di hari Minggu tanggal 27 Februari 2022 nanaingro masuk pukul 12.30 WIB sahat tunasidung maringanan di gereja HKBP Bonang Indah naing di Patupa Huriatado rapot huria HKBP Bonang Indah naing manotopon program dohot anggaran huria tahun 2022. Laos titingon ma nagabe undangan resmi tu sude ruas ni huriata asaro maddohoti parrapotone. Marpardomuan tu rapot huriaon permingguan botari masohot majo manang di pasada dohot permingguan manogot dohot arian. Napapituhon parguru malua. Marpardomuan tu pelaksanaan rapat huria HKPB Bonang Indah di hari Minggu tanggal 27 Februari 2022 naro persiajaran perguru malua masohot majo jala masuk muse di hari Minggu tanggal 6 Maret 2022 songon nasomal. Napawaluhon pelean permingguan pelean sekolah minggu hamuliateon dohot pelean bulanan keluarga boima tapasahat marhite situa wiknabe manang dipasahat langsung tu sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening huria, manang boy dipasahat marhite barcode QRIS gereja. Napasiahon parhepengon. Laporan parhepengon ni huriata amang inang saudara-saudari boy mata jaha di file nanaung dipasat huria marhite WA group, manang WA keluarga, manang WA pribadi. Napasapuluhon. Torop ni ruas naro di permingguan nong salpu. Torop ni ruas naro di permingguan nong salpu boy mata jaha di file nanaung di pasat huria marhite WA group manang WA keluarga manang WA pribadi. Napa 10 sadahon. Selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton. Selamat panjang umur. Goklas ni roha masude ruas ni huriata namarulang tahun hatu tubuh. Dohot marulang tahun hotripe sia tanggal pitu sahatu tanggal 10 Februari 2022. Hatan itu hata si peopota ima natar surat di Jakobus tolu ayat 10 lalu. Alai di bagasan dame do disaburhon perbueni hati goran diaka namangulahon dame. Akka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hotripe bui mata jaha di file nanaung di pasat huria marhite WA group manang WA keluarga, manang WA pribadi. Songonima titing nuhriata di bagasan mingguon debatama nama masu hita.
Naeng begiot tama barita nauli, na pinatolhas ni na posona, marede mahita sian bukuede 126 ayat 1 dohot ayat 2. Aseni roha madihamu dohot dame. Siat Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhata Yesus Kristus. Amin. Kuriani Tuhata HKBB Bonang Indah. Adorang so hujaha turpu jami tahun hucatat do di buku jadwal hon buat do alana padita nama tua sudah jadwal tiap tahun martau di lengkap bo tersurat deh ganu minggu di sommai jadi dapat do di buku kon sehari-hari au merjami ta parpudi di son hidupan na pala hubungan nun, naksala. Di minggu tanggal 2 Desember 2010 sia, disima au terakhir marjamita pagi dohot siang di huriat tahun, ditikin amak padita parulian sihotang. Molonieto, sianisa hatu sadarion 2 tahun 3 bulan 5 hari dang gue salah kue tong gue takas mengutuk kalender sonari hujahama turpu jamita diarion husurat do disodo hata Indonesia alai dak pola hujahai hata bata ma na buhay mga to siya tabata doon na rison asal ma unak songot tikting nakiningani salamen cetak nasahit bulanon puli dibayar online daw nasahit bulanon unak salamen cetak gabiasing lapatan na nido alay ay buato na mangiti hidang nga pala turang nga tabatak jadi bah idoben na pala hupasitong dang namarsahit bulan on namarsahit bulanon
Di hata Indonesia itu ayan. Hujahama Jeremia 10 ayat 5 rodi 10. Molo dibuat kamu bibelmu, boido ihuton munai. Jeremia 10 ayat 5 sah rodi 10 songonom marido di ayat 5. Songonod doha tani Jehova marjeama baua na marhaposa tu jolma manang tubulun ni botohorna gabe di pasurut rohana sia Jehova. Ayat onom. Songo kala perbahudung di tano na mahiyang doibana dak tagamon idaon na rona dengkani jala maringan ibana di tano bakal na di halongonan di tano na acim naso hinudulan ni halak. Ayat pitu alai martua mabawa na marhaposan tu Jehova jala Jehova haporusanna di bahen. Ayat tualu tudos doibana tuhau na sinuan di topi ni batangaek jala majarar uratna di labung batangaek jadi dang mabiaribana moloro hamohopon jala toktong rata bulungna jala dak kolso anibana di tahun harahaon jala dang macohot marparbue ayat cia tung nakal situ tudo rohani jolma jala naganggu tungise manatuk madodo isa ayat 10 pangujunge audo Jehova sidodo roha siuji pia jala mangaleho tugano jolma hobar tu dalanna hobar tu parbuene pabahenanna ima turpuk jamita evangelium dihita sadarion hamuna ka mga kainang alani dohonok kudo mauliate madi Tuhan na mangalehon obason pajupang jala marsaur hita marhite ibadah minggu pukul 10 atik pe molohingo dia kati kinasalpo toro nadak songo situasi akana streaming manang Zoom benwaeng nunga molo dia kati kinasalpo wa go gereja sude do digijang na poso do di dia alain wae ba apalagi to akana matua dang robe itu gereja mari badah dijabu namai tua ini mah dipatu pas streaming asa boy tong dapotan barita nauli molope ngaterganggu lakana tu gereja dinasahat dinapinasaha ni paditat sitorus tuau tugason tongon konvendo hami di Huria Kutajaya di hari Senin nasalpui ima konven distrik 20 sada Banten tongon apala turpu jamita ordo nagabe bahan sermon manang diskusi di padumu tu epistel situlu ayat natajahanak kiningani. Jadi tubuh ma di Bagasarwaku di pasahapa di Tasitorus marjami tau tubonang bah sungguh dia ma bahenoku menterjemahkan evangelium dohot epistel minggu Septuagesi maon di Huria Bonang Indah di partikian Omikron na sedang menggejala hati haon. Dada holanya kamang alana tahun 2022 manak songo dia pe Huria Bonang memperhatikan mengikuti bahwa tahun 2022 adalah tahun kesehatan. Wadah semen napa sebelum apa artinya tahun kesehatan? Alana tahun 2022 na pinili ni Porus berdasarkan Filipi 2 ayat 2 doi. Sadama parrohamuna. Sadama haholongamuna. Sadama rohamuna, satahi, sapikiran, sada tujuan. Itu. Ikut takas. Dakola na pilo na yati, harus dimengerti.
Asabo isahati. Anggi ama huria bonang di perkembangan na. Huperhati hodak orca dulu. Boy berkembang sehati sepikir satu tujuan. Ditaringot di sini kinga karapot, rapoton termasuk anggaran dan sebagainya. Betul ikon nasihati do. Nama katai taringot tu anggarani dan sebagainya. Jalan untuk hujan kingan ya diminta kehadiran ruas di huria. Angko di HKBP nak pedi ay cuma ni di jauh dak tiap hadir saudara ruas itu ema. Ya kapal haladu ima pertahunan ima na berbibawa manang bertugas taring waktu sima di jalur di ringgan. Anggia masuk deh haputusan di son ya mengacu ke ima cenak tineng nani tahun kesehatian. Tunggu muse apala di tikio na kamanga kainang jorbut ne varian Omicron. Yang bui memang hutio do pedison tikting di Tangerang kota meratus halak na kena Omicron. Unang gait mulu nahisa do pamangan na to si pangano dijaga. Alana adong do prokes kesehatan. Unang gait idot to. So ni do na mangulong. Alana jami tao nakamanga kainang mulu tapado mo sa epistel dohot evangelium. So dia Tuhan Yesus memperhatikan penderitaan ni hajol maun. Di Galilea doho sekitarnya. Alanido langsung turun. So ngejemput bola do Tuhan Yesus. Dan bahola kata. Asa tuhami padita di HKBP naung lobi 2.000 halak. Ate pehurang resort. Iko di paratia honot takas. Una kolam malanga bewe ni hami padita siap perjamitanon. Alai dang buy maniru Tuhan Yesus langsung jepu bola. O tugari manya buy di papungo sude padita iti donwai kamu amang nason. Buy do jowo mu padia ni HKBP sude asa husukun manang na tekos do. Akahami padita. Manak olas suara nami do malangak-langak. Banda padita na paciu doa banda songoni gomos na. Ayang go padita na poso aleyak kamang, aleyak kainang. Mariara to. Nga 84 tahun umur husonari. Inang 23 ala terganggu pak na masih holdo ibana ro sabutul na. Tubong nang ate. Turas na baru disokyado jabuna na kokku. Siya mulai rohe dope mulai di sepermingguan nga isonau. Hudula doho dia pe mengkonwain waduh luar biasa puji Tuhan. Kolam masuk tu perhubasan mau lihat Tuhan. So ini mabaga na perhubasan mo kubere. Bersih mejana bagak. Anggi mau nak kolam meja bagak. Ya kahung kari kau kaparhala do baga bicara au di so dau dong gomos makata itu hanguan musude. Ate mau lihat di perpoti marede song leader do pertarumpe di sol. Sara do tujuan. Alana di pangido de batama ite si Jeremia mau mendengar. Aido sai ni huriana di Juda bangsa Israel. Adong ko pingkol na alay lagi tangihon. Ito. Dia mau lihat do honota songono bangunan ni gereja. Begitu indahnya naposobulung. At naposobulung mo larong di son marminggo do pre you are the right members of the church in the days to come. Days of. Hamudo na perjoko kami.
Angko hami kana lamate do. Marmati apa tahu kana matui. Baik dah sama mengudut tok paparatai. Unak pola tapak au pani ngawalu pulo pap. Pangidokum mereka jang-gajang daw. Jalang nga mga di hami di sido inang sa di hari jowon na. Ido. Dada urusat ta hamate yang. Usan di mata do. Alanya ka mga kainang ni kunakingan huparukilhon bagaimana saya menerjemahkan firmanon. Tua karuas na masihol ro tu gereja tongon di pangido paditata au sogo paditana paciun jala masihol doto adi tekini siari to nang dison dada nahia ro au tu son. Ya tua ni ma idokon situ urus sudah pajuppa kami. Ibu ido amang hari Minggu merjamita tu huria bolang. Mau liate banikku. Bu ido pas do pe. Alanya ka mga kainang hirana diatur Tuhan ido UM United Mission Evangelical ima na markuar VWM ujui na manotopon turpuk evangelium do epistel di sudi gereja anggota UM di Asia do Afrika. Alana ka mga kainang di sudi gereja anggota ni UM di Barmen Jerman manang di HKIP, manang di KPIP, manang gereja Simalungup, manang gereja Karup, manang di gereja Diepe di Indonesia do Afrika anggota ni UM dos do jamita sadariot sude do epistel ngasongoni ruhut na nakpe pulik-pulik gereja tanggo turpuk serupa. Jadi alani tongon hudok ba mauliate ben nasida ala epistel sadariot di padomu te evangelium sian Matius 4 ayat 23-25. Di buku tayo nakin macedengga dicetak. Tulu ayat doa ka mga kainang. Luar biasa. Alana dinaro Tuhan Yesus madalani. Langsung turun. Didalani Tuhan Yesus. Songoni dua kapadita Jerman. Pekapar Injil tu tano batak. Teke si pelebe guru pahita. Tombak ko pedarong dalan. Memulus sa katobahiro na sida. Memeritahu berita naun itu aka oputa si jolu tubuh na di si pelebigu do pena. Luar biasa do. Datak songo beta boni ngono ni hamya kapadita nuain be adaw. Tokenay rarong na mapadita niya kabe marpesawat. Dak pola holan marmobil be. Apalagi padita na to Jakarta. Wah, macai tabba pak nami molo tu Jakarta hami tempat ton. Alai molo tu si Piongot. Dang di boto hamu si Piongot, dang boy de pembebul tu si. Kapal terbang ko penabu isang bijang. Ala ko tilu dala tobahido. Molo di dokon hami padita tu si Piongot, pitor macabo alasan nami. Ya somasahe ma dadanahi. Ya kurak saya majo niat tayi ya nasongonom ma. Alay melidokon pindah siata panuli tu bonang pitor tolu pak na. Abal day. Gudang atuha bido nang turpuhon. Unak kolat turwas ni huria. Songoni mamang ulina dengan na pinabuan ni epistel sa darion. Alananang ditikyon, ngulut taon menghadapi berbagai penyakit sakit penyaka aka narenge. Itu. Nator saja to pudo pitormate padita abidan simanukalit jantung di Bogor. Inatai bibel fraudoi di sadahuria di sini. Di pertemuan na sopo pikir na tuari sadarong ibadah di si hebat do peba nalai songoni mamolo topu penyakit iro penyakit jantung habis marujung tersengok namanya kamangenang ala songonima lakani Tuhan Yesus manopot Galilea do sekitarna mamereng
mengubati pamalupon maddaone ragam nyaka namarsai desi nian parjolo mengajari dia kapar guruan ibana dungi muse marjamita dungi muse mengubati mamalum akaragam ni sahit naniae nyaka halak di TKE asa mangihuton epistel Matius 4:24-25 di pamalum Tuhan Yesus namar sahit akan namar ragam desi papitor sardo berita tunang humalia bah malum roh sonon Yesus di pamalum di daunnya akan namar sahit pitor sardo berita yaka mangakai nang pola di pabua sahat tutano Syria totudo na jonok tu Galilea bagian ni tano Syriai songoni satu Dekapolis molo deka 10 polis kota jadi do benedok si 10 huta ido hata bata ne hata junani suri mahalak tinggal superiorna totul terlubia ke keluarga na menderita sakit penyakit na macam-macam gabe Roma na sida masibu anak kana marsahi nabe tujolo ni Tuhan Yesus akasahi narenge doi ngolo di hatabatak sahi narenge nama cai posa mai diguari di son na sinonggopan ni sibulis di hata Indonesia na kerasukan setan na solpot bulanon ido sakit ayan akana sarion molo di hata-bata na lumpuh may na lumpuh jala di pamalum Tuhan Yesus manasida saluhut na luar biasa sudi nama sibuan akan namar sahit na namar ragami manang boape posana do rengena disembuhkan Tuhan Yesus. Dan pala dirinci do pe disongguar di sahiti son adong nuaing istara jantung manang lever manang ginjal dak pola dianalis do pe yang dirinci do pe aina penting mangihuton Injil Matius mangodol hon taringo tu huaso ni Tuhan Yesus do na mampu sanggup pamalum ragam nyaka sahit ido angko situhuna asa amanginang namar minggu diobason tuktuani ma roh Tuhan Yesus mangubat yaka namar sahiti gabe malum jangan dong bena tumabo ate dak polara gajak patorang aku to si ya alana sahit bagian ni ngolut tadoi molosong ko parsahito di keluarga ta mana derita aduh toto usaha pitu malujong idohita tuaka pangubat ya samalum soina malas ni rohata molonunga sembuh penyakit nasongkop tuhita asa si taunon manang penderitaan ni jolma namar sahit imana hilala ni kalkulho di buku munai adong do dia detai buku ede nomor 291 ayat 2 tak pola sonari molo ditiup pamu buku ede munai anno bere kamu ma buku ede nomor 291 ayat 2 ido ngalut ni ngoluki sitaonoki parsahiton halojaon jabarmi o hajol maon di portivio luar biasa do karkuh no pengarang nedei totuna dirasa honi bana do
borat ni sahit molo songko manang ro. Ay molo ro sahit hamwa ka mga kainang dangadong pangubati songod dia makiba na sahit 3 letter sahit 3 letter bah nagijang berapa letter sahit hitung jangan ada kalai mengalusi jangan hurwa dak kalak bata nagijang ya ima mulut apa suar sahit gabiaha tihas jatuh siang mudo tihas hata bata tolong pelajari tanya yang muda-muda tanya di rumah. Ai lapatan nitias di bahasa Indonesia di kamus hulului dong. Aib dohot cacat. Tai lalama mulo marsahid jangan dong mengubati berubah mai akibatnya gabe cacat dohot aib. Imati has di hata-bata. Sapi tersongon na haru pakilalan ni habatak mabegetigas. Saya do umay ira songon ido. Alani sotong bagay sotong maliliko marjami tanon. Dos do japu do jon. Pukul 11. Jadi dak pola maliliko do pe ngahuetong. Tobi ni minggu ta di minggu Septuagesima sadarion manang najupak pe di acara tai terpasu-pasu do namar haposan tu dewata diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan luar biasa do terpasu-pasu dua tahun akka namar haposan tu dewata alai tuhita ka mga kainang na marminggo di pukul 10. Reko do tapahami tatu si padohan na marhaposan tu dia bata. Apalagi kabula muda barangkali kurang mengerti dan memahami apa itu marhaposan. Itu berasal dari haposan. Ya. Makanya reko do tapahami padohan namar haposan tu de bata songod dia mai alana bagas do pangatusyon ni ala batak lapatan ni haposan ubat songoni torok ni hita batak margo haposan maaf mula dok si haposan dison ay naulia ni gudangan na tua-tua mamilit guarna alama celu datong haposan na dipercaya itu teh itu tuh, na jujur, na kos, itu banyak torop halak batak na margawar siaposan, alai hupanangi mak, untuk pala maguguhu suaraku, aladok si paboku, dangurera di rohamuna ubege na hupabuon, hupanangi pe. Di sada huria dak kupabua huria dia dak perlu tongon situa haposan pendahara huriai dak pabua kumargana HP guarda situa haposan ibana bendahara ai mai dak pulau kacang abel nih asa padohan nama cayar gado nido nitopihi di nguluta marsada-sada sepanjang masa lumuwi ditikki perpudio lam toro jolma marsigatung tu parbinotoan portibion dohotu kemampuan itu wajar-wajar saja. Portibion terus maju di ilmu do teknologi manang ilmu dia pe terus berkembang ala gudang sinamona gudang hartana
Saya dong do halak merasa bui turun na jaminan kesehatan na. Hape di hama masa ni pandemi COVID-19 sia dang mampu menjamin kesehatan na. Odo natabereng di tayangan manang di akakoran nabui ta paihut-ihut tareng oto akibat ni COVID-19. Ay molosongkop sahit narengei. Dan adong natau palu ahok kita kecuali pangurupion ni debata. Pangurupion ni Tuhan padaoni naso hatu dosa ni. Alane pandemi akka mga kainang mati do na pukus. Mati do na mora. Bahkan akka dokter pe meratus-ratus mati. Alanino ay tapadumo may pistel evangelium dohot epistel do evangelium turpusa darion. Alana di dok si Jeremia marjea do namarhaposan do jolma. Ido turpuhi ayat 5 dohot onom. Marjea do namarhaposan do jolma. Napadua ho di do ibana martua mahala na marhaposa tu debata songon nani do na iya pitu dohot ayat ualui. Jalan apa tuluhon di balos debata do akan nauli tu siulau patik ni debata songon nani do na ayat sia dohot ayat 10. Atong tapai hutihu masa tokenai na tulu bagian yak kamu. Molo di dok si Jeremia dia ayat 5 dohot onom marjea do na marhaposa tu jolma ala di pasingot panulirang Jeremia do bangso Juda na marhaposa tu jolma na gugu dohot tuaka sibolo botohon. Ido kenyataan na binereng ni si Jeremia di tonga-tonga ni bangso ni debata bangsa Juda. Justru ido urat ni hajahaton nasida mabaid dau debata sian nasida. Asa jamita na sederhana kainang molo tapasolhot hita tu debata solhot do debata. Molo tapadao tapaholang ngoluta sian debata. Kehidupan di Jabu cukup. Manak suami pe, manang istri, manang nyanak ko pe, manak keluarga siapa saja. Molotok-tong keluargai pasohoton nguluna dirina tu debata siang malam. Di tonga-tonga nasida do debata. Jamita na sederhana. Di pasingok Jeremia do Juda na mangido pangurupion tu Mesir do tu Asur. Lau mangalu harajau Babel, Raja Nebukadnezar. Dangolo Juda manangiho Jeremia, alai di pasurut, di paholang, di padau diri nasida, sian debata. Ngoluna, rohana, justru apalaido hasalaan no belga nama cuadahon hagogo ni debata. Di patorang panuirang Jeremia kamanga kainang do jeani halak nama nudalhon debata. Songokala namar bahudung molo di atabatak kabula muda namar bahudung itu seperti bertapa mengasingkan diri. Jala maringanan di tanona tandus jalana acim na soadong tubu mananga hadisi. Songuni ma obaranna. Ima jayani halak na marhaposan tu portibion tu jol managogo
tu bangso nagogo manak tu si balga botokon. Napaduahon didok Jeremia martua mahalak na marhaposat tu Jehovah. Alana didok ibana didok si Jeremia tua ni halak na marhaposat tu Jehovah dipatudus doi tuhau na sinua di topi ni sungai. Sudah hita kainang akama Peter bo muladong nai pepohonan akasuacuana di topi ni sungai. Pasti do Peter tatu si cukup si panganon na ala jonok tu sungai. Dungi tubu dengan ala jonok di topi ni sungai. Paduahon bulung na ro rata-rata. Na barikut tugu urat na jonok tu sungai. Jalan na parpudi di horhonido marparbue macai dengan. Contoh doi gobaran mai tunguluta sadiri. Songonido pepohonan na tubuh di topi ni sungai. Jala tutu di gobarhonido mulu mangulu hita akka mga kainang songon pohoni. Jala otado hatuaun paso-paso na maragam siap manuagitjang. Ima turusan ni halak na say toktong mangului do mangulaho patik ngede bata. Napaturuhom ma. Di balos debatado akan nauli tu siulahon pati na ima sona indo ni ayat sia dohot ayat 10. Lapatarna hama kamang dada pikiraku pikiran muna jala dada dalam muna dalaku ninna Jehovah di Yesayas 55 ayat 2. Adu lapatan ni ayati. Nanido ni si Jeremia nakpe songon nama ngurupi Mesir dohot Asur tu Juda. Anggo na monggok di rohana sida menguasai Juda itu. Songoni dua kapanurira pergagap. Molo manurirangnya kapanurira pergagapi didok ngasinda do suara ni debata do nahina tahonna. Alaina bergejang dile do alai. Ai suara nasadiri do dihatahon. Ido benna panurirang akan nabi pergagap nasida. Nabi palsu. Naholan pabuahon hatan nauli nadenggan alai daksya benuagicang. Takas itu tudo ditada debatasi Jeremia kamanga kenang. Gitu. Umma jamita tuhami akapadita. Banak tu perhalado kadung aku pe. Mulu didok takas itu tudo ditada debatasi Jeremia. Gabi dilehud debata tu ibana huaso. Dilehod debata tiba na hagugun lau manurirangit. Di hatorangan ni turpuhon hujahai odo hatorangan na dada buhi di ida debata alai roha do pikiran ni jolma do. Macayar gahian hamuak kamanginang turpuhon dakola turuas ni huria alai do tusudehami akka pangulani huria, apalagi akka kami padita. Jang buhi nani dani debata. Alai rohado pikiran ni jolma do. Anggiak ma akka mga kainang di kehidupan ni akka partohonan. Sungguh-sungguh jala betul-betul. Ay pangalehon di debata di si Jeremia taringo tutohonan hapon dirang dang main-main. Taga sutu buru peho. Taga suadong do peho dibutuhan inangmu. Ngahuta ada hupil dito. Luar biasa do kamau. Hidup na didok dia 10 audo Jehovah sido do roha. Si uji pia-pia jala mangaleho tugano jolma hobbartu dalanna hobbartu parbue ni pabbahenanna audo Jehovah sido doroha. Apa ditau kudangon roha dang di jubaon hidup bayan na sabutulna
Macay belgado biyang do lapatan yon. Ako potong ipatorang di sermon ito parhalado. Madodo manada pia-pia dohot roha. Basongoni do hita sude. Dahil may tubagasar rohatta. Ditadda di batado rohatta, di boto rohatta, diuji mananasungod dia hita na martuhan di nguluha Kristen o taon. Pangujung lima, nabe, 10 sada sa parokat. Buasay kong marhaposan, ima pangujungi. Buasay kong marhaposa tu di bata hita ka mga kainang. Ala tarjodo hita sude, tanpa kecuali, siapa saja, manang naposobuluk pe. Dala ruas na magudang. Sude. Dakola parhalado. Tarjodo hita mangulahon 3 misi. Ya. Tolu misi ni Kristus na somal disingkat dohot TPH. Nadigijang tolong catat bahwa TPH ima teaching, preaching, dohot healing. Teaching mengajari, preaching marjamita marbarita. Dohot healing mangubati. Itu TPH. Itu tugas ta. Tu sudah tanpa kecuali. Ala saya saudo pada nide bata tu bangsona ta. Ala nido daksio sepada de bata. Ala niko maraposa kita tu ibana. Kita jol mado sio sepadan. Ate. Mulu marpada kita do de bata. Apalagi nak kami di tahunan nami. Aya dong go kurni hami padita. Pwede satu keda. De sodo awale tu aku pasahat ngoluki tuho. Eden hami padita don. Rade doa usuruomu manak tu dia petaho. Itu narumikot. Pwede ho kami padita rade doa usuruomu manang tu dia pe. Buido jowo musude paditai sona sa tasukun manang na songoni do lahira de. Ate hamu kama na habirakon. Jowo hamu sude paditai tasukun manang larido na sida suruon manak tu dia. Borha do mo tu sipiot. Ai mai ina mau kena. Tolema atong akamanga kainang ala nasun hinagugudo Jehova dang adong natuk mga bati guguna mangurupi hita tung BHP do ni sitaonon do ragam ni parsahiton martua mahuina ala sai patuhon ni Jehova do ka alus digano pamaolon manak penderitaan nasonggo manang natadopi alani pangujungi tapajongjong taparadima langgatan partangyangan di Jabuta manang buhape rumang dok jadan ni asa totong magpasoram mardumi tadoho debata. Amen. Martang yang mahita mauliate di sobbahor rohanami tuhuale debata amanami borhat sian jami taumma tang yang nami tu adopam asa pamalungummu ragam ni sahit na adong ditong-atongani ngulu nami secara khusus ruas ni huriam bonang indah saya dong doakan amar sahid namangai parsahiton naleleng nagabi penderitaan dauni may Tuhan songonido nakakaparukilo do si taonon nasing nabui huadopi do hotwala mehami di pardalanan ni ulo nami tumuliate do honon nami ala de patuduhon epistel turpo jamita di tonga-tonga na huriamdo sadarion sungod dia Tuhan Yesus borhat
Dang mangito kalujaon manang songod dia si buluson nay. Ala songod dito na julwa kape kabar Injil naro madonganyo puno mensen tungulo niyo punami di hasi pelibiguan. Mamulus tobak akaraba-raba dulu-duhot jurang do nasida. Mamarita ho barita na ulito opo nami. Dang mura alay benget do nasida jala tulus doy. Tarida do parbuin ni ay nung nalubi 180 taon barita na uli tersebar di Tanah Bata do tumaliang na. Ubay na songoni HKBP sebagai tubuh Kristus na menjalar di tengah-tengah ni Portibion. Datuk solas rohanami molo di Asia Tenggaraon HKBP sebagai gereja terbesar alayunang mahola di besarna asimaroham doho madingulu haporsiao doho partodion. Songoni mali Tuhan dia kaparuk kilon nasing dope. Aido doa kanakon nami sebagai generasi harapan penerus tertantang di masalah na meragam na tubuh wadopi hami di zaman na hatok mumbaon akahata gabus akan napaga janggila kari manako mengalang di balian ni hurum sumaila kapejaba nami di negaraon utangnya kok kami manggia ma tubuh aka kejujuran alana naing tiur sonang denggan adopannya kapinopar nami aka partikian nama cai maul situ tu naboy macegai nang haporsiaon dohot ngulu partodion nasida khususna sudi ruasmu ruasni HKBP bonang indah dohot pagaran na asimarohamali Tuhan pasu-pasu jala pargugoy leho dihidasida roha pakilalaan si pareon na tinggil manangihon si paingot manang suara na siya debata na mabuan hatuaon do asnya roha dingulo ni Huryanami atong mauliate mariho dakta pajojorhami sa luhut na akan narikot dingulo nami holan na mangido dohami ala natugo asineroham boy patupahon dingulo nami sa luhut nay mauliate mariho ali debata na basa marhite-hite ho di bagasan guar ni Tuhan Yesus upasahat nami tangyang nami. Amen. Maredema kita.
Ale de bata manami na di Banua Gicang. Hodo haroroan ni saluhut silehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutos. Hupasahatami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi wap na hutsus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulho karaja di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam mutadahami gudang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam gir-gir hami madok mauli ate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gicang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaumo, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gicang. Lehon matuhami sadario kanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami tu gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma paso-paso siad debata. Di paso-paso jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaur homa damena tutodin. Roma Parhalado, bila buku di son. Dia masih dong apa? Selamat hari Minggu mah. Gitu. Jadi songon itu ya nungajong-jok kita kami Parhalado di son. Situdu lagi-lagi besiang babulusan. Ya au pemadok kata, au mau utusan. Selamat hari Minggu. Jala dame horas-horas maha musudi. Jala las rohamu namudak. Amin. Amin. Horas mah. Jadi tole mah masih ama ta. Majalang gua basalang kudu alai bah. Ya.
karena